Oro khorang. Riya, riya, tongthok. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland! Long live! Tipraland! Long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Hambai. Thangmani yagulo haino IPFT tini kiphilmani tamo bagwi kiphilma kwlaikha? Puila hambai chini khorang no. Chwng Tipra Motha ek somoyo thangkha, haiphano aro chwng onekkon chwng samung khlaikha, samung khlaima yagulo bo chwng aro sacrifice wngjakliya. Tai je IPFT no chwng agio 2009 ni simi je kosto khe twi phaimani, aroni je dabi rok, aborok chwng pogwi maya, tamo khe chini je kosto khaijak tongo, abo belai kaham, hwnkhe obono pogwi maya ni bagwino chwng teisa haino hai o IPFT nono chwng khlai phinai hinwi teisa uansugwi chwng phai phikha. Takhukni mung? Ani mung Bijoy Debbarma. Tini chwng haino hai chini Sir Prem ni yaktwi chwng agibo IPFT ni samungno khlai tongo. Tak bo haino hai IPFT ni samungno khlai thangnai. IPFT ni demand Tipraland o belai khe nango Tiprasani bagwi. Tipraland ni bagwi chwng choba khlai thangnai. Chini choba Tipraland IPFT ni bisingtwi tikhlainai. Abswk saino ani kok mwthangkha. Ya, tini oro khoroksa join rwkha, tini. Oro chwng, apatot chwng tini, agi West Division o tongmani chwng kwnwi phaikha, chini ukologo kwbangma borok tongo, borok haino hai agami dino jotono phainai, twrwk twrwk. Hambai, chini media no, chini khorang no, tini 23 tarik 10 mas 2022, tini Robibar ni salo, chini party IPFT Teliamura Division Committee bai jugaljak ba aroni chini jara netritto rok bai twiduljagwi no tini aro o chini takhuk Mintu Debbarma tei takhuk Bijoy Debbarma ni netritto o kwbangma chini party IPFT bigoto dino bibhinno rajnitik dolo kubulwi thangjak. Tabuk teisa borok realize khe uansugwi jekono jaga thangphano chwng chini party IPFT bai Tipraland ni dabi o tongmani, aboni slai teibo kaham kono rajnitik dol kwrwi je chwng thangmani uklogo chwng onek kisu nukha, onek kisu sikha, hwnkhe chwng je dolo phano thangsi to chwng o dolo tei tongliya hwnwi tini party IPFT o teisa borok kiphilwi phaiphikha. Aboni bagwi chwng tini chini party IPFT ni netritto chini oro kwbangma tongo, chini central spokesperson no tongo, AGS tongo, tei tini kwbangma AGS rok khopjakha chwng. Tini chwng anushtanik babe chwng borokno naharnai agami dino, ebong borok netritto hisabe tini advance tini ani o Agartala phaiyano borok tini chini achukthai ba chini kok salai tei nokhongo tini phaiwi borok khopjagwi borok netritto rok chwng bai joining rikha, ebong agami dino kotor kaisa panda khainani bagwi borok tini chwngno sai kwlango, abo obviously chwng wngnai twlwk twlwk party IPFT kasai tongo, ebong kabo ta kanai, ebong chwng nirbachon loraini hoite Tipraland ni lorai porjonto chwng je maya aswkno khai thangnani bagwi chwng jotono prostut, ebong borok joto chini loge tinio aboni bagwi jora rwna hwnwi borok tini chini aro joining rikha, aswkno hambai. Bo logi bwswk borok tong? Abo borokni loge kwbangma family, prai 200-250 family no phainai. Abo chwng agami dino, hoitoba agami maso borok chwngno kok rikha, abo agami maso chwng anushtanik babe borokni jagao no Teliamura West Division de, East Division. West. West Division, aro o joining program wngnai. Aswk.